Tshuaj nkawd ces tsis quaj quaj na, neb tsis quaj quaj lawm peb thiaj thaij tau khi os, peb thiaj. Cas yuav txaus tu siab ua luaj li os ib tsoom niam txiv saib hmov tshua txhua leej txhua tus. Nyob zoo rov qab yog kuv Tub Tsheej dua. Hnub no ces tij laug Tub Lwm thiab tij laug Tshwj Xeeb, peb peb leeg kwv tij kwv npawg tau tuaj mus saib lub zos Sam Theem, nyob rau ib lub zos uas mus kev taw yog 2 xuab moos ntau kev taw deb heev li nej pom ntawm no. Ces kuv thiab peb tuaj mus saib txog ib tug niam tais laus laus thiab nws tu tu siab heev, nws tsis muaj tub muaj nyab zoo thiab tseem saib ib co me nyuam yaus nyob rau saum no deb deb heev os. Es thov nej ho caum peb qab thiab txhob tso kuv ua tub tseg, ho mus saib thiab ho mus caum kom txog thaum kawg seb peb yuav thaij tau zoo li cas thiab. Lub zos Sam Theem yog ib lub zos Hmoob Sua seb nws yuav zoo li cas os. Vam thiab cia siab tias nej caum kuv ua tub nawb. Hais nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv saib txhua leej txhua tus thiab tsoom niam hlob txiv ntxawm uas twb caum caum kuv ua tub los txog ntu no. Hnub no ces kuv ua tub thiab tij laug Tshwj Xeeb thiab tij laug Tub Lwm thiab tij laug Yob Nraug Ntsuag, peb sawv daws tuaj mus saib lub zos uas Sam Theem. Nws yog ib lub zos Hmoob tab sis lawv yog haiv neeg Hmoob uas Hmoob Sua no na cov phooj ywg. Ces peb yuav mus saib seb uas luag haiv neeg Hmoob ntawd luag nyob li cas thiab yog vim li cas ho mus nyob deb deb 2 xuab moos kev taw thiaj li mus txog. Ces lub sij hawm no peb kuj nce ib nyuag ncua tuaj lawm es tej zaum ntshe peb yuav ua daim khi video no mus kom txog lawv lub tsev thiab txog lawv lub zos nyob seb zoo li cas. Es tij laug Tshwj Xeeb, ua ntej no koj sim los hais nyob zoo rau cov niam txiv txhua leej txhua tus. Nyob zoo os, nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau saum Kwv Tsheej tus YouTube na yog. Ces kuj yog hmoov zoo kawg nkaus hnub no peb cov kwv tij kwv npawg rov qab sib yaum ho tuaj mus ntsib ib co muam lawv tab tom tuaj mus nkuam khwv los thiab ces peb yuav mus ua ke rau saum lub zos Sam Theem. Lub zos saud mas kuv ua tub yeej tsis tau tuaj mus, tsuas yog hnov tij Lwm thiab Kwv Tsheej nkawd hais xwb, ces hnub no kuv yuav nrog nkawd peb mus seb uas yuav muaj tej yam dab tsi zoo zoo. Ces ib tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej ho caum peb qab na. Ces tij laug Tub Lwm koj ho hais ob peb lo lus seb. Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no ces kuj ho rov qab tau tawm rau ntawm Kwv Tsheej Xyooj YouTube. Ces kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis hnub no peb yuav tuaj mus rau puag saum lub zos hu ua zos Sam Theem. Kuv kuj tau thaij me ntsis khi video lawm thiab, ces hnub no yog lub khi video thib ob uas kuv yuav rov qab tuaj mus rau saum lub zos saud. Nws yeej deb kawg nkaus thiab kuv kuj tau nug hais tias lawv los nyob dab tsi saud no, tab sis lawv kuj hais tias tsis muaj liaj teb thiaj los nyob saud no. Ces nej caum kuv qab thiab Kwv Tsheej thiab Kwv Tshwj Xeeb peb mus seb mam li rov qab mus nug seb yog vim li cas lawv ho nyob saud thiab txoj kev kawm ntawv ho zoo li cas rau tej me tub me nyuam thiab na yog. Es tam sim no nej caum peb qab mus na, deb kawg nkaus li. Li ntawd, ces tam sim no ces cov muam me lawv kuj ua ntej lawm thiab ces peb yuav caum qab mus saib thiab thiaj li yog qhov tsis tshua sab nrog lawv sib hais lus mus na yom. Li ntawd, mus peb pais, peb mus na yom. Kev nyuj kev twm xwb na. Mas thaum ncav caij ntuj los nag mas yuav qom saud los mas yeej ntog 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 los av tag thiaj li yuav yog ib qho mus txog nram tiaj thiab. Tij Lwm, txhob maj haus dej os. Sij hawm no haus dej ces kub yus lub plawv dhau nram plawv ntses na. Paub li, paub li los. Peb yuav mus caum kom laib lawv. Sab kuv dhau. Cov me ntxhais no mas yog ib co uas muaj zog heev, es tsheej kawm khoom los yeej mus tiag tiag li. Peb maj mam mus xwb yog lawv yog, thiaj yog qhov ua rau yus tsis tshua sab na. Nyuaj siab dhau. Kuv ces hnov tau tias sab heev na. Puas sab koj thiab muam? Puas sab koj? Sab heev yog. Tiag mas tus muam no kuv twb thaij ib lub tim tod puag thaum ub lawm. Tej zaum ntshe koj yog lub paj yuav tsw qab tshaj nyob saum Xav Theem na. Tus muam no koj lub npe hu cas thiab? Tus me me ntawd. Foob yom. Lub npe hu Foob. Koj mus tos peb thiab yom? Koj sov heev lawm puas yog? Cuab cas. Txoj kev mus saum Xav Theem mas tsis yog yooj yim na. Es kuv nrog koj tham me me, koj ib txwm nyob saud los? Koj yog leej twg tus ntxhais? Ha? Tsis paub los? Es yog tias nyob saud no yus yuav noj dab tsi thiab yuav yuav dab tsi los yeej tuaj puag nram tiaj no yuav xwb puas yog? Puas sab thiab? Yog hais tias Hmoob tej tub yuav tso koj mas yuav tau koj mas yog ib lub pov haum uas zoo tshaj na vim tias tej lwm txhob qw, yog hais tias leej twg yuav laib koj mas yog ib qho hmoov zoo heev, tau ib tug ntxhais nyob toj siab uas nquag thiab khwv tau na puas yog? Ok, tub nkeeg tab sis mas kuv saib nej mus txoj kev no mas kuv ntshai thiab. Los txiag xwb. Puas sab thiab tij laug uas, dab tsi ne, Yob Nraug Ntsuag na, tij laug Yob Nraug Ntsuag. Nej kuj npaj siab, nej npaj siab mus caum tij laug uas Yob Nraug Ntsuag tshooj YouTube thiab os, twb yuav tawm tam sim no thiab. No thaij yom. Tsis txhob tso na. Hais tiag tiag ces sab. Koj xav li cas xwb? Txoj kev tuaj no puas deb? Kuv xav mas deb tsis dhau deb li. Hais deb os? Mus deb cov hauv na. Qhov tiag no ces peb muab nej pab peb nqa xwb, ib cuam haus ces sawv daws koom haus na. Ok. Ab ya, ntuj, caum lawv, caum laib lawv lawm na, lawv los so ntawm uas lub nyuag roob no. Tij laug Yob Nraug Ntsuag ces tseem lawv qab ntawd. Puas sab nej thiab cov hluas nkauj? Sab tshaj li puas yog? Tam sim no ces peb cov ntsej muag hnyav cuag ntsej muag liab xwb na. Peb so me me peb mam mus yom. Peb yuav rov qab pib nce toj lawm. Tam sim no ces sawv daws los kuj coob thiab yom. Ces ua khoom noj ces txawm tsis txaus los peb yuav tuaj ces ib leeg ib qho xwb ne yom. Qhov zoo siab tshaj mas yog nrog cov muam no ke hais lus thiab tsis tshua lim tsis tshua sab. Los faib noj txhua txhua yom. Los faib txhua txhua rau sawv daws noj. Txawm me me xwb los faib rau sawv daws. Kuv lub no, cov thaj cov no ntag, ib leeg ib lub, ob leeg koom ib lub ncuav. Tij laug Yob Nraug Ntsuag ces yeej yog ib tug neeg uas loj siab thiab sab kawg nkaus li. Ho tij laug Tub Lwm mas ntsia zoo tsis tshua sab xwb. Tsis khwv. Qaum qe puas yog? Faib rau sawv daws noj. Yog leej twg ntxim hlub dua mas noj qaum qe na. Koj hab tsis no? Tij Yob koj ne, khoom noj ne. Khoom noj muaj ib lub ncuav los tij Yob mas. Ces tij laug Yob wb noj lub no lawm. Sawv daws noj na yom. Sawv daws noj txhob txaj muag. Sawv daws noj na. Ho tiag tiag mas txawm hais li cas los peb yuav tsum tau thov cov muam no mov noj peb thiaj los tau. Deb tshaj plaws li. Thov mov noj na, tsis thov mov noj mas tuag tshaib tiag tiag. Tij laug Yob na, tij laug Yob nrog Ntsuag na noj lub no, noj ib leeg ib sab, txais nkaus ib sab loj nkaus ib sab mus mas. Thaij tab sis yuav tsum noj na. Tsis txaj muag li. No na, tsis txaj muag. Qe poob. Noj ncuav, tes noj tsis txaj muag li. Noj cov muam. Kuv yog tus noj, noj tshaj plaws. Tam no kuv xav tias yam dab tsi noj tau los yeej qab. Tam sim no lawv hais noj ntsuag iab los yeej tsis hnov iab li os. Yog tshaib plab dhau. Thoob nkaus. Muam noj tsuag tsuag seb, noj ib kog seb lawv ntsia seb ntxim hlub cas. Hais txog ncuav mas leej twg los yeej ntshaw ncuav puas yog? Tij Lis, maj mam noj. Kuv txom nyem ces kuv los tuaj nab, peb txom nyem, peb los tuaj nab lawm ces nab, nej tuaj, nej noj nej. Hais tiag, kuv tias puas tab peb noj fawm tom tab laj ces kuv noj cov fawm peb caug txheeb xwb na. Tag kis no xwb os. Kuv tau noj. Faib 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 sai sai ib leeg ib sab. Faib na, faib leeg ib sab no tsuag tsuag mas. Qab heev. Muab faib neb thiab. Ua rau nej nco kawg thiab. Faib tau ob tug no thiab me ab ntawd na. Kuv lub xov tooj ne tsoj yuav tag li. Qab heev. Peb yuav rov qab noj tsuag tag peb yuav rov qab nce toj, rov qab tawm hws dua na. Li ntawd xwb peb noj tag peb mus no kuv mam li thaij rau peb saib dua ntxiv. Kuv ua tub ces kuv yeej caum tsis laib lawv li na. Tij laug Tswj Xeeb mas muaj zog tiag tiag li. Es ib kawm thiab los yeej dhia ua luag ntxhi ua ntej xwb lauj. Yog ib tug neeg uas tij Tswj Xeeb, kuv xav mas koj mas tsim nyog yuav ib tug poj niam saum no tab sis mas yog hais tias muab xav koj hluas tau rov qab na yom. Vim tias koj khwv tau thiab koj mus tau kev heev. Kav liam mas yog, yog lwm tiam es muaj tiag no koj mam li thawj los ua tib neeg dua mam los yuav ib tug me ntxhais nyob rau saum lub zos no. Tiam no tsis muaj lawm. Muaj tig saib lawm no seb, saib no seb. Koj txaj muag dhau os. Tij Tswj Xeeb mas nce cuag cov uas dab tsi ne, cuag cov uas liab thiab cuam nce ntoo ntag na. Kuv ua tub ces yeej sab heev thiab, hnov tau hais tias ua rau yus zas heev na yom. Ces kuv yeej nqa dej thiab nqa kuv lub ntawm no xwb na, thiab ev me ntsis khoom thiab. Maj mam xwb tij, sab sab li na. Mus tiag na puas yog? Yog, yog, yog. Koj tij hais, kuv xav tias tam sim no peb tuaj tau lig na. Pw xwb yom, kam kawg yom, puas kam mus? Peb nrog nej pw nej lam muab lev muab tsab los puag pw xwb puas kam na? Kam los? Kam tiag. Yog li ntawd ces yeej tsis ntshai qhov tias yuav dub lawm na, txawm dub los yeej muaj chaw pw li lawm. Nej puas muaj pam vov mas? Puas muaj? Tsis muaj yom. Tab lub sij hawm no ces, sij hawm no ces sov sov li tej zaum tsis yuav pam li, los peb yeej pw laib lawm. Puas muaj yoov hmo ntuj na? Muaj yoov heev yom. Peb cov no ces yeej tiv tau yoov kawg li. Puas sab koj thiab? Puas sab? Sab heev yom. Rau siab na, rau siab ib pliag peb dub. Puas tab mas kuv tsis tau noj mov xwb os. Kuv noj ib lub ncuav thiab noj ob lub thaj tag ces kuv muaj zog tiag. Cia li caum laib nej tiag. Qhov hais tiag tiag mas hais tias 2 xuab moos kev xwb, tab sis yog peb tuaj tiag tiag no ntshe yog 3 xuab moos kev taw na. Tshaj lauj. Tej zaum twb yuav txog thiab mus yom. Tshwm sim deb xwb yom. Hla ntawm lub xub ntoo loj loj saud ces peb yeej pom nej zos lawm puas yog? Tij laug Tub Lwm thiab tij laug Yob Nraug Ntsuag nkawd ces tsis hais tias noj tag muaj zog, noj tag hnyav plab tuaj tsis tau tiag. No, tam no tsis zoo, mus txog saum zos mam li tso ya thiaj zoo a. Li, ces ib pliag rau mas, ces ib no, ces ib pliag rau yom. Li ntawd, sab tag npaum no, hluas nkauj muam, kuv nug ntawm nej lub zos no yog tias yus ev chiv tej los tso pob kws puas yog ev los txoj kev no los? Yog yom. Ib pob chiv muaj 50 kis lus ntawd, ib tus ev los ob tug ev? Ob tug ev los? Yuav ev tsawg pob thiaj li txaus tsau ib cim qoob ntawd? Ob pob tej ntawd yom. Khwv tau tiag tiag li. Txoj kev ces deb tiag tiag, peb tuaj so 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 dhuav siab tag. Tam sim no ces peb yuav tso lub koob thaij ya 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 mus thaij txoj kev seb deb npaum li cas na. Mus hlais zaub tej ntawd tso. Ob tug pem no haj yam sab li lawm. Yog, koj muaj tsawg xyoo lawm no? 17 xyoo yom. Wow. Ces kuj yog, raws li kuv paub mas cov 17 xyoo ces yeej loj loj heev lawm, tab sis nej nyob txoj kev no ces zoo li khwv khwv kawg nkaus li, tseem zoo li muaj 14 xwb yom. Tab sis li no thiaj laus qeeb na li ntawd na. Tub me puas sab thiab? Sab yom. Rau ya los peb, rau lub koob thaij ya ya. Ib tsoom phooj ywg na, ib tsoom niam txiv saib txhua leej txhua tus os. Tam no ces peb txog ntua saum lub zos Sam Theem ntawm na, lub dawm kiag lawm os. Zos Hmoob nyob hauv nroog ces nyob rau nram no na. Ho lub zos tiag tiag uas nyob rau toj siab ces nyob rau ntawm lub dawm no. Ob, cas yuav zoo nkauj thiab txawj kho siab lub no lauj. Ib tsoom niam txiv, tiag tiag no mas thaum ub kuv yeej tuaj rau ntawm no lawm, tab sis kuv tseg tau xya yim xyoo kuv tsis tuaj lawm ces teb chaws txawv tag thiab zej zog mas haj tseem kho siab tshaj lawm thiab na. Ntawm no na, wow, ib lub tsev nqeeb zoo kawg li os. No lub tsev nqeeb no na. Lub tsev nqeeb no leej twg lub kwv? Ntuj, lub zos no mas nyob tau kho siab heev tiag li lauj. Ua cas yuav txawj kho siab ua luaj li os, kab noog quaj zom zaws thiab hav zoov ntsuab xwb xiab li no xwb na. Ib tsoom niam tsoom txiv os, tam sim no ces neb lub tsev twg? Nyob tod los lub no puas yog? Puas muaj neeg nyob tsev? Leej twg? Nej tus pog los? Ces peb yuav tsaws muam Foo mus saib lawv lub zos na. Ib leeg mus ib txoj kev li lawm na. Tub ntxawg os, tij laug Tshwj Xeeb ces nws ho mus lub pem, ces kuv ho mus lub no. Es nej nyob no puas muaj dej os? Los. Es lub tsev saum hauv yog leej twg lub? Los. Nej nyob tsev. Es cas kho siab luaj li lawm. Muam Foo, Lub qua tsev no puas yog thov me tais ceeb nkawd lub? Muab pas ntses lawm puas yog? Kuv tseg tau yim xyoo kiag, kuv tsis tuaj lawm na. Saum no na, tseem nyob tau kho siab heev thiab zoo heev os. Me tais nej nyob tsev los? Tuaj. Me tais koj puas nco qab kuv lawm? Tsis pom kev lawm los? Los. Tej zaum koj thab nco, koj tsis nco muaj tub kab. Es koj qhov muag tsis pom kev los me tais? Qhov muag tsis pom kev, tsis paub no tsis paub. Es koj saib kuv ua tub koj tsis paub kuv lawm yog? Tsis paub. Tsis paub, nej nyob hauv twg na? Peb nyob tom, kuv nyob tom Mus Cuaj tuaj xwb. Ces kuv tuaj deb deb tuaj los tuaj pog nyob rau puag saum lub zos no ces deb heev na cov phooj ywg. Kuv twb tsis paub plaub lawm, kuv twb tsis paub nej nyob hauv twg na. Tij koj puas tshuav nyiaj? Kuv twb tsis paub nej nyob hauv twg. Nej nyob hauv twg tuaj na? Me tais, kuv yog thaum ntej tus pog Faiv Xeeb nyob tim hauv tsua na, thaum ntej koj twb paub. Kuv yog pog Faiv Xeeb tus tub na, tus tub ntxawg. Ab, kuv tsis paub lawm. Kuv tsis paub lawm. Tus me tais no paub zoo kawg na, tus me tais no thaum ntej kuv niam nkawd nyob nyob ua ke na yom. Kuv muab 10 txhiab nyiaj rau koj laus nqa mus yuav dej haus. Tav no kuv mam tuaj. Kuv muab 10 txhiab no rau koj nqa mus yuav dej haus. Kuv los kuv ua tub los kuv tuaj deb deb tuaj los kuv kuj tsis muaj nyiaj thiab. Zoo li hais tias peb muab siv siv ho tag lawm thiab na yom. Ces kuv muab tau 10 txhiab rau koj nqa mus yuav ib fwj dej 10 txhiab los yog yuav ib pob me ceev noj xwb os na. Kuv twb tsis paub lawm es nej yog tus twg os? Koj tsis nco qab lawm os, peb hluas no ces peb thiaj nco tau nej cov laus, nej los koj laus lawm ces ntshe koj tsis nco qab peb lawm. Ces tsis txhob xav ntau. Tsis paub ces tsis paub hlo li lawm tiag. Tsis paub li lawm puas yog? Tsis paub li tiag. Es tam sim no koj tsis mus kav kiab kav khw tej lawm los? Tsis mus. Tsis paub tsis mus. Tsis pom kev lawm yog? Tsis pom kev tsis mus. Tsis mus. Thaum ntej ces niam lub txiv laus tuaj tsis tsis paub lawm. Los los lub niam txiv los, ntshe nyob tas hlau tuaj nyiag los tuaj ntshaw lus mob nyoog xwb. Tsis quaj me tais, tsis quaj ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa saib txhua leej txhua tus. Ntawm no yog peb tus niam tais uas ib txwm yog niam tais, nws lub npe hu tias niam tais Ciab no, uas kuv ua tub no ces twb tau yim xyoo nkaus lawm yom. Kuv thiaj li rov qab tuaj txog niam tais lawv nyob rau lub zos Sam Theem, uas yog ib qhov chaw uas siab thiab nyob rau lub zos toj siab heev, tu siab heev os. Hnub no kuv tuaj txog niam tais tsis paub kuv lawm. Thaum ub niam tais hlub kuv heev, kuv tuaj txog tsawg zaus los niam tais yeej ntes qaib pub rau kuv. Tam sim no ces kuv ua tub tuaj txog los kuv kuj tsis muaj dab tsi muab rau niam tais, kuv tu siab heev thiab. Tsis quaj niam tais, txhob quaj, txhob quaj, peb tuaj no los peb tuaj saib zos Hmoob thiab peb tuaj saib nej cov laus no tab sis peb ho tsis nco qab muab nyiaj siv tag lawm, muab tsis tau qhov nyiaj rau koj na. Txhob quaj. Es me tais koj muaj tsawg xyoo lawm? 85 xyoo lawm na cov phooj ywg na. Cov niam cov txiv saib os, niam tais muaj 85 xyoo lawm, kuj laus heev lawm thiab yom. Laus laus ces tsis muaj dab tsi. Tsis txhob xav ntau. Tsis muaj tub tsis muaj nyab. Es ib zaug no koj nrog dab laug nkawd nyob yog tub los yog nyab los yog? Tsis muaj tub lam zog lawv tsev xwb. Yus yeej muaj tub ces yus thiaj quaj li no lawm. Txhob tu siab mas. Thaum yawm txiv poob ces kuv twb tsis tuaj. Yawm txiv poob ces kuv mus ua hauj lwm rau nram nroog lawm ces kuv kuj tsis tuaj thiab. Kuv tsis paub hais tias yawm txiv poob tau ntshe twb muaj hais tias plaub tsib xyoos lawm yog? Rau xyoo yom, tau rau xyoo nkaus lawm na, ces kuv ces tseg tau yim xyoo kuv tsis tuaj saum no lawm. Ces niam tais lawv los kuj tsis nco qab kuv tag thiab os. Txhob quaj, peb tuaj no ces peb tuaj saib nej ib pliag xwb, kuv ua tub yuav mus thaij ib puag ncig zej zos rau sawv daws saib thiab. Koj nyob los txhob quaj quaj thiab noj mov thiab na. Los. Tsis ua cas. Me tais, kuv ces kuv yog uas Kuam txiv tus Kuam na. Es kuv nyob rau tim uas, tus no ces yog yawg Faiv Xeeb uas thaum ntej nyob tim ub tus tub os. Nyob zoo pog. Tuaj, nej sawv daws tuaj hauv tsev no xauj kuv laus mas. Lub tsev no ces yog me tais lub os. Lub tsev no ces yog me tais nraug lawv nyob na, txom txom nyem heev. Neb tsis quaj lawm peb mus tij os. Tsis quaj lawm hais me tais ib los peb yuav mus thaij zos Hmoob thiab. Tsis quaj ntxiv na. Tsis quaj lawm. Txhob quaj lawm na, peb tuaj thaij clip video xwb, txhob quaj lawm thiaj li ua tau hauj lwm na. Tau xya tau yim xyoo nkaus kuv tsis tuaj lawm ces tej zos no kuj txawv txawv lawm, txawv heev lawm na. Tam sim no ces me tais los laus lawm, me tais twb tsis paub peb lawm. Twb los laus lawm tsis paub peb lawm na. Me tais koj tsis quaj quaj lawm, peb yuav mus thaij zos Hmoob hauv thiab os. Koj puas paub siv nyiaj lawm os? Koj puas paub siv nyiaj? Kuv twb tsis paub hla mas. Cov nyiaj wb muab rau koj ces koj muab khaws tso tseg es tau siv nqa mus yuav dej koj haus na. Li ntawd na, peb mus lawm. Ib cuam peb mam los. Ua li ntawd me tais, ces peb mus lawm. Me tais tsis quaj, tsis quaj, kuv ua tub los kuv hlub hlub koj li. Laus laus lawm tiag. Tsis quaj no. Thaum txiv tuaj ces tseem yog me yaus xwb os. Tau yim xyoo kiag tsis tuaj lawm me tais. Yim xyoo lawm. Tsis quaj. Tsis quaj me tais. Tsis quaj, leej twg los yeej khiav tsis dhau txoj kev laus thiab. Txawm lawv cov hluas lawv hais li cas los yus ho ua siab ntev ntev thiab yus ua los yus ho noj, yus lawv ua tau los yus ho nrog cov hluas noj thiab os. Txhob tu tu siab nyob no ces koj twb tsis tshua pom kev lawm no ces seb yog tus hluas twg. Ua li los laus laus lawm es tsis pom kev yom. Ces txhob quaj lawm, peb tuaj no ces peb tsuas yog tuaj saib nej txhua tus no tab sis mas tam sim no los lub sij hawm yuav dub lawm thiab ces ntshe peb yuav rov qab mus tsev. Es koj nyob no ces koj ho noj noj mov thiab kom yus muaj zog thiab os me tais. Tsis quaj los, tsis txhob quaj yus, koj tseem ib yam hais qhov muag tsis tshua pom kev xwb, yus tseem muaj zog thiab ces yus tso tso siab ua neej nyob. Koj mus txog ntua koj zaum zaum teb teb, lub no haj li pam me ntsis os. Lub no twb tsis pom kev hlo maub, twb lub qhov muag twb tsis pom kev hlo. Li los twb tsis pom kev, muaj ib txhais qhov muag twb tsis pom kev hlo ces yus yeej maub mus txog tom pob kws ces, txog tij cov pob kws ces yus muab txhais ces yus xuas ces yus paub. Me tais, peb tuaj lawm twb ntev ntev lawm thiab ces peb ho mus lawm muaj zoo sij hawm thiab muaj lwm lub sij hawm peb mam rov qab tuaj saib koj ua laus. Es kuv ua tub no los kuv tuaj no los kuv tsuas tuaj txog deb deb ces ntev ntev kuv thiaj tuaj txog ib zaug xwb ces kuv mus lawm es thaum twg muaj zoo sij hawm thiab yog rov qab muaj caij nyoog no ces kuv mam rov qab tuaj saib koj ua ib tug laus na. Es nyob tsis pom kev lawm es yus ua noj no los yus txhob ua yam tej yam hnyav hnyav thiab, yus ua yam tias yus ua tau thiab, yam yus nqa tau yus ua tau es yus noj li cas no los yus ho noj mov thiab kom muaj zog thiab os. Xyoo no ces kuv twb tsis pom kev hlo lawm ces lub niag teb Moos Xyooj kuv twb tsis mus hlo lawm. Tsis ua cas no. Koj mus koj hais koj txiv, thaum twg yog koj txiv tu tswm no los koj txiv ho tuaj sim ua kuv ib pliag koj txiv mam mus. Mam li hais txiv tuaj saib koj, txiv tseem noj qab nyob zoo thiab tseem muaj muaj zog kawg. Koj mus koj hais koj txiv ces vim tais thiab saum zoo hais kuv los ces Me tes teb twb tsis li pom kiag li. Kuas koj mus xyuas li, koj mus theb nim me ntsis laj txhaub rau li, Ua li os. Ua li os, txhob hais li ntawd, yeej zoo xwb os na. Ces me tais nyob tsis quaj quaj lawm na, koj tsis quaj quaj koj thiaj noj tau mov. Tsis quaj lawm, nyob twj ywm, peb yuav mus tsev lawm os. Ces peb mus, kuv ua tub kuv tuaj txog no xwb peb mus lawm. Ces kuv mus kuv lawm os me tais. Koj nyob noj mov thiab os. Kuv mus lawv cov tuaj os. Ua li ntawd os. Ua li os. Wb mam hais li nkawd. Ces nyob nej niam tais. Ces ib tsoom kwv tij phooj ywg na, txaus tu siab heev os. Yog ib tug neeg laus uas seeb thiv tseem zoo kawg tab sis qhov mus tsis pom kev thiab tub ntxhais los tsis muaj uas nws tus txiv los tso nws tseg lawm thiab. Yog ib qho uas tu siab heev os cov phooj ywg. Sawv daws puas zoo siab os? Tau thaj noj lawm zoo siab heev puas yog? Es nej nyob no nej puas mus yuav thaj noj qhov twg? Tsis mus li puas yog? Mus puag nram kev xwb yom? Yuav noj thaj ces yuav mus li ib hnub kev thiaj tau noj. Ua li, nej cov no puas kawm ntawv? Kawm los? Tij lwm, tso siab kawm ntawv thiaj li tsis tshua tau nyob toj siab li no thiab ho paub txog txoj kev uas ua noj ua haus thiaj li nyob nram nroog nyob nram tiaj na yom. Nej sawv daws kawm ntawv tag nrho puas yog cov me me na? Puas kawm? Yog tshuav leej twg tsis kawm? Rau siab kawm na. Tus twg tus no los? Mus kawm ntawv thiaj li txawj ntawv na me muam na. Tua npe los? Tua npe lawm, rov qab mus kawm dua. Rov qab mus ua dua npe kawm na. Yog tuaj lub zos Sam Theem no mas kuv yuav nrog cov me yaus no nyob noj ib txhub thaj thiab na yom, hais txog kuv los yeej nqhis thaj thiab na. Rov qab faib dua rau nej os. Faib kom tag nrho. Faib kom tag nrho uas, tshuav peb tus pem los ntawm no mas yom. Nej no tij faib txhua txhua nej ib leeg ib khub na, faib tus ntawm no tuaj. Ib leeg ib ntsia. Ua tsaug rau tij mas ua tsaug no na. Ua tsaug, ua tsaug. Ua tsaug na yom. Tus no thiab tus me me no thiab. Tus no mas muaj ob khub nkaus na. Deb dhau lawm ces yeej tsis npaj li. Ces tuaj tau li cas ces yuav li ntawd xwb yom. Koj faib os, txij tus no mus tod, tshuav li cas no ces faib peb tus pem thiab. Lub tsev nqeeb ntawm no yog leej twg lub os? Nkauj Niam los? Nws mus hauj lwm ntawd yom. Yog ib lub tsev zoo, nws ib leeg nyob xwb los? Ces ua tsaug, hais tias ua tsaug no sob. Ua li ntawd, bye bye. Nej puas zoo siab na? Puab tes seb. Ntxim hlub tshaj na. Yog kuv ua tub, kuv vam thiab cia siab hais tias yog lwm zaug kuv tuaj, muaj leej twg nrog kuv kom khov kho no ces yuav ev kom ntau tshaj no tuaj faib lawv. Es tuaj faib lawv kom yog nws yog ib qhov kev zoo siab vim tias lawv cov me nyuam no mas ib txwm lawv nyob toj siab li no ces hais yam uas lawv tsis tshua muaj haab muaj thaj no ces lawv yeej tsis tshua tau noj thaj no nto. Qhov no qhov peb cov tuaj los peb yeej tsis yog muaj qhov lus hais tsis zoo tab sis mas raws peb ntsia xwb ces txoj kev mus yuav yuav tau ib pob thaj no mas mus tuam los ces li tsib rau xuab moos. Ces yeej tsis muaj leej twg yuav mus tsib rau xuab moos kev mus yuav ib pob thaj no los noj. Ces yeej yuav nyuaj heev na tsoom niam tsoom txiv sawv daws saib. Tam sim no peb twb faib thaj tag ces peb kom lawv coj peb mus ncig lawv cov tsev seb zoo nkauj npaum cas. Peb yuav sib faib mus na. Vim tias yog peb ua ke xwb ces yuav tsis tshua zoo nkauj thiab yuav coob dhau ces ib tug tham ces 10 tug hnov ces tsis tshua zoo nkauj yom. Ces peb yuav mus ncig dua na. Ces tam sim no peb yuav mus ncig dua. No ces yog niam tij, niam tij uas tseem nyob tau lub tsev uas txom txom nyem heev. Niam tij tus me ab los kuj tsis tau muaj npe no. Muaj ib xyoos ntau los? Ces nrog kuv tus kuv hu ua Tshav Ntuj, kuv muaj ib tug kuv ua Tshav Ntuj os, kuv tus me ntxhais. Tu siab heev na. Niam tij tus tub no tau tis npe, ces hnub no yuav muab tis hu ua me tub Laj Lim no na. Yog lawm. Tub na, koj yuav koj lub npe no es koj tsis txhob quaj taug es mloog mloog koj niam lus, koj niam thiaj tau tes mus nrhiav me daim nyiaj yuav zaub yuav mov rau koj tus muam neb noj na. Es tij mus ua hauj lwm tau tsawg xyoo lawm? Nws twb mus los noj tsiab, nws los ua kag rau kag dab tas ces nws txawm mus nws. Ua li los. Ob kag peb caug noj tas ces nws txawm tas kis xwb, ib yam nws mus nws txog tas nws twb tsis los tsev. Tu siab heev os, yog yus ib tug txiv yus mus yus ntev ntev li no yus tsis txhawj yus tej niam tub los nyob lub tsev zoo no cov phooj ywg. Es neb ob tug me ab yom? Ces koj niam tij ces koj yeej mus nrhiav suab tej los tau, yog mus nrhiav cov suab no coj los muag thiaj li tau me ntsis roj ntsev noj thiab yuav me ntsis txhuv tej noj yom. Niam tij, koj los qhov twg los yuav txiv rau ntawm no? Koj los Phav Ceej los yom? Es kav liam, txom txom nyem los sib sib hlub yog ib qho zoo, tab sis mas raws li kuv ua kwv xav mas kuv xav kom ua yus mus no ces yus ho los saib tej me nyuam thiab yus los no ces yus ho los. Es tav no neb puas tau hu plig tej ntawd rau me tub me nyuam tej? Tsis tau hu puas yog? Koj tus tub yeej tsis tau muaj npe li puas yog? Ces kav liam, tsuas yog nws tsis quaj taug ces muab nws hu ua me tub no xwb los laib mas. Nws tsis quaj taug li ces zoo lawm os. Tus no yog neb tus me ntxhais hlob yom? Ntxim hlub heev, nej puas kawm ntawv? Tsis kawm ntawv los? Tso mus kawm ntawv mas. Ua li, tsis tau muaj ntaub ntawv kawm li yom? Yus txhob ua li ntawd os, ob hnub yus cov me tub me nyuam loj tuaj tsis paub ntaub tsis paub ntawv os. Ua li los ces kav liam, mam li txiav lawv qab los tau tab sis maj maj thiab tsam yus tej me tub me nyuam ho poob qab na yom. Ces ntshe peb yuav tig rov qab mus tsev lawm, koj mam li nyob niam tij. Ces nyob zoo nej na, ua zoo zov ob tug me nyuam thiab yus ua dab tsi los yus saib xyuas tus kheej thiab saib xyuas yus tsev neeg thiab yom. Ua li ntawd, ces peb mus lawm na, nyob lub tsev no txom nyem heev. Muaj zoo sij hawm no peb mam rov qab tuaj saib nej os. Ua li ntawd, ntshai ob tom ces peb mus sab pem no mus na. Nyob no mas kaj siab heev na, nyob sawv hav zoov hav tsuag. Ob yuav tom koj puas yog no? Yog tsev Hmoob. Nej nyob tsev los? Peb tuaj saib zos Hmoob, peb tuaj saib nej os txiv ntxawm. Tau lawm, nyob nram no los lauj. Li nyob tsis caiv pob? Tsis caiv ces los laib os. Mas zaum. Es txiv me, nej nyob saum no tau tsawg xyoo lawm os? 14 15 xyoo lawm yom? Es saum no yog Sam Theem yom? Es txiv ntxawm, koj lub npe hu li cas? Koj yog Maiv Txiv Txiv Yeeb no yom? Npe laus hu li ntawd yom? Zoo siab heev. Zoo siab uas hnub no peb ua tub tuaj ncig txog nej lub zos no los yog ib lub zos uas nyob hais tiag tiag mas nyob deb kev tab sis mas zoo nyob heev na. Yog ib qhov chaw uas kaj siab heev, nyob tau tias lam cuag lug xwb yom. Ua li ntawd ces yog lub sij hawm uas tseem tab tom nyob rau saum zos Sam Theem na lawm. Cov me ntxhais nej los ntawm no kuv nrog koj hais lus seb Muam Mais yog tus twg ne yom? Yog neb tus ntxhais los? Muam Mais, koj los zaum ntawm no kuv nrog koj hais lus yom. Yog los ntawm no. Tsuas koj hais na, ntxim hlub heev cov phooj ywg. Koj los zaum ntawm no yog, koj los zaum tim txaj no nrog txiv zaum pem no. Tsis ua cas na, ntxim hlub heev os. Es koj, Muam Mais, koj muaj tsawg xyoo lawm? 17 xyoo yom? Tsis tau muaj tus hlub yom? Kav liam mas luag hais tias hlob qeeb qeeb ces thiaj li laus qeeb qeeb no thiaj tsis tshua laus sai os. 17 xyoo tab sis mas ntsia lub ntsej muag tseem zoo li cov 14 13 xyoo na. Es yog neb tus me ntxhais hlob los? Yog neb tus me ntxhais hlob. Yog ib tsoom phooj ywg leej twg muaj siab tiag tiag thiab yog cov hlub tiag no ces nej uas kav tsij sau ntawv rau kuv Tub Tsheej, kuv mam li coj nej tuaj los laib na. Tab sis yuav tsum hlub tiag, cov ntxhais nyob toj siab no mas yuav tsum yuav tiag tiag xwb na. Twb tsis paub yog mus vos qhov twg, twb tsis muaj hluas nraug li, twb tsis muaj, twb tsis paub dab tsi li os. Li no thiaj li ua hais tiag os. Yog tawm kab kiab qhov twg los nws twb tsis tshua mus. Muam Mais koj puas muaj dab tsi hais thiab? Tsis muaj dab tsi hais yom? Ces kav liam mas. Zoo siab heev os, hnub no tij tuaj saib txhua txhua nej cov ua muam thiab. Tsis muaj dab tsi ntau li, tij nqa peb khuv thaj tuaj faib rau nej xwb los thov txhob xav li cas na yom. Es lwm zaug yog muaj txoj hmoo tiag tij mam rov qab tuaj saib nej txhua txhua dua. Tseem tshuav me tais Ciab los kuj laus laus lawm thiab, mam li tuaj saib nws dua lwm zaug thib ob. Lub sij hawm no ces kuv ua tub los txog ntawm daim uas yuav nqes rov qab mus rau hauv zos loj thiab hauv kev tsheb lawm yom. Ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom txiv hlob txiv ntxawm, tsoom phooj ywg hmov tshua nyob rau saum kuv tshooj YouTube na yom. Kuv ua tub no ces kuv los thaij txog lub zos Hmoob Sam Theem uas Hmoob Sua txog txij no xwb, ntshe kuv yuav muab kuv daim clip video xaus los txij no. Es kuv ua tsaug ntau ntau rau ib tsoom niam tsoom txiv uas nej caum caum saib kuv los txog ntu ntawm no. Yog hais tias muaj txoj hmoo tiag thiab muaj lwm lub sij hawm tiag, kuv ua tub mam rov qab tuaj yuav khoom thiab ua yam li uas kuv ev tau thiab yam li uas kuv nqa tau tuaj rau, yam li uas kuv yuav tau tuaj rau cov uas me tub me nyuam nyob rau ntawm lub zos Sam Theem no los kuj coob heev. Thiab tseem tshuav ob peb yim yog peb tus niam tais uas nws laus heev tsis pom kev lawm thiab nws kuj tu tu siab lawm thiab yom. Thiab tseem tshuav tus niam tij uas puag ta kuv thaij thaij ntawd txom nyem heev uas nyob rau saum lub zos Sam Theem no. Ces kuv ua tub no los ntshe kuv yuav muab daim clip video no xaus los txij li no es lub sij hawm no ces peb yuav rov qab muab peb lub sij hawm nqes rov qab mus nram hav lawm na yom. Ces muaj dab tsi no los kuv ua tub kuv ua tsaug nej ntau ntau thiab uas nej ho caum caum kuv los txog txij no thiab. Kuv muaj lus tsaug rau nej ntau ntau os. Peb sib ntsib dua.